Dari ini, kahin wal, di mana kita nunggu butuh akan kahin wala, kahin wal, apa, kemudian abis itu nak kita ni, amrai serba kaji gulu bila lambai kema, musuh khana umikara, musuh khana ugia, berma umar tu ijib kawai, ada nunggu kita, dia kahin wal ni. Kahin wal be bothro to kahin wala gila gasumi sila jbai dem labo kahin wala dikuno dudia munbai noi nagino so bangal ya betuna na gitu re thapno monel me youtuber ma de youtuber thapna go mituna na gele रिस्क निफ्रायबो नागिरदे रेडिनो ओइ हाजिया एसे बुरजा नांसिगोन मोसानाया बारा जाबायना औ एसे बुरजा दुब्लि नांसिगोन एबार औ हजम जाबायना हा औ इयुथनाथ' प्रेसिडेन्टआ मोसाखागोन बे रेडिखा दहायनिफ्राय जानजि मावगासिनो दं औ प्रेसिडेन्टआनो मोसाहोगोन बिथांमोना बर'मेलानाथ' रेडिखा Bari खालामोथाय